Ma? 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 Kenapa sih, Pak? Loh, kok kamu sendiri? Mama tua mana? Oh, lagi masak di dapur. Mama! Mama! Sini dulu. Apa, Pak? Lagi ngapain sih kamu? Orang lagi ngulek dipanggil-panggil apa sih? Ini papa mau pergi ini. Oh, mau pergi kemana? Ke pulau ngeliat tanah. Kamu berdua jangan kemana-mana ya. Eh, enggak. Papa takut diculik kamu berdua. Ya kagak lah. Ya, Iya. udah dah papa pergi dulu ya. Ah, hati ya, Pak. Ya, jangan kemana-mana. Iya. Dadah. Pergi Ya. yang jauh sana. Bye. Jangan itu. Kum, ding. Ding. Assalamualaikum. Orang kaya udah gemuk ya? Iya. Assalamualaikum. Paket. Pak. Salam. Ah, lagi berdua ngapain lu? Jadi mana? Ini nggak ada. Kemana dia? Lagi pergi ngeliat tanah lo di kulon. Hah? Kulon tanah? Ah, mau apa? Buat apa? Buat nguburin lu berdua. Ngapa lu? Lek-lekan lu mampet. Orang gitu mungkin buat ini. Oh tinggi kok. Hah? Apaan? Oh, ah. Oh. Iya. Apa lu? Nggak usah repot-repot gua ngopok. Orang kaya mau banyak Air makannya. putih aja pakai kopi sama gula dikit. Ya tuh, ambil lu gitu. Buset, air mancur itu mau pakai es enak. Mama muda, Iya, Papa. Mama muda. Repot gini juga. Baru banget. Ini sini, ambilin kopi nih buat orang susah. Iya, orang kaya ngopinya satu doang, Tong. Eh? Mana adem. Ini kita dulu di mana? Ketahuan nih dari tadi nih nyiapin propertinya ya. Duduk lu, duduk. Duduk duduk kita tuh. Jalan dari bambu. Kagak. Buat orang susah mah. Gua nungguin jeding nggak apa-apa ya? Apa? Ya. Banget. Jeding masih lama nggak kira-kira pulangnya? Masih. Masih belum. Galak banget dia, yuk. Adem. Cakep galak lu. Eh, pegang pegang lu. Kopi adem bukan kemarin ya? Enak tapi kan. Enak. Enak gak? Heh, heh. Jebar ngapain lu godain bini gua lu? Kagak ding, mau nyariin lu nih ada urusan. Segala dibikinin kopi kamu mama. Orang begini Iya, mah mau. bikinin air es pakai air hujan. Udah seneng seneng. Parah banget. Iya, orang kayak odet lu. Udah, mama pada masuk mah. Aduh, gua ada ini. Untuk buset. Kakinya sini dulu duduk, duduk nih, duduk. Lu pada ngapain lu? Wah, punya bisnis nih sama lu. Gua mau Apaan? pinjem duit. Kagak ada, kagak ada, kagak ada. Malam ini. Mau masang togel gua. Kagak ada, udah lu pada pulang dah, lu pada pulang dah. Gua capek gua. Orang kaya pelit banget. Udah pada pulang dah. Eh, emang lu doang yang mau kaya? Wih, Bakar nih rumahnya nih. eh, Ah, pelit. Sendal gua mana lagi nih? Ayo, ayo, ayo. bawa kopinya. Gelasnya gua. Pelit lu. Ini remote bagaimana maininnya ini remote nih? Gua kagak ngerti sama sekali. Pantes rumah gua gerah banget ini. Ma, ma, Ya. sini ma, sini ma, sini. Ngapa sih dari tadi manggil-manggil mulu, heran. Papa Apa? Mau berangkat lagi nih, papa nih mau berangkat. Pergi mulu lu, mau kemana emang? Biasa kita kan orang kaya, ada urusan papa. Mau kemana sih emang? Ada dah, yang pokoknya urusan-urusan berduit dah. Ya mama mah di rumah aja jaga diri dah, jangan sampai diculik sama orang. Kan mama berdua, mama paling bodoh, iya. Iya. Ya dah ya, salim dah. Biar jadi bini soleha berdua. Amin. Hati-hati ya, Pak. Ya, jaga rumah. Iya. Cilok. Bang, cilok bang, cilok bang. Ya, beli berapa, Bang? Ziung, Jeding, kamu susah sekarang ya? belagu bener lu jadi orang. Rasakan kamu Ziung main judi mulu kamu sih. Jangan gituin apa? Goceng, beli goceng. Wah, udah jadi. Iya, kayak di warung Madura. Iya. Beli rokok kan diplastikin. Wah, benar kamu Ziung. Duitnya. Nih, Beli goceng duitnya 2000, Ding. gampang nanti. Udah kaya masih kurang aja lu mah. Saya kirim, tenang Ziung. Ya elah, sama utang gua. Utang ntar saya kirim sekalian. Hitung aja dulu iya. Berapa tuh? Gampang dah ya, siap. Lu mau kemana? Tahu amat, Ung. Jeding ngasih 2000. Beli goceng ini mah rugi lagi gua. Terus kita dari mana lagi nih, Ki? Nyari Nyari pakaian aja, Tong. Pakaian bagus. Baju gua udah pada sobek. Gue juga nih udah jelek. Kontrakan sini nih. Oh iya, kayaknya enak juga tuh. Iya, yuk, yuk, yuk. Tapi seumpamanya abang mau sama Neng nih, Neng juga mau kan? Ya, abang mah begitu aja mah pakai ditanya mulu dah. Ah, ya dong pasti kagak lah, Bang. Lah? Jeding lah. Oh iya. Bilang gini yuk. Yuk, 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 yuk. Tapi selama ini Neng masih single kan, Neng? Ya, kelihatannya bagaimana sih, Bang? Ya, kelihatannya mah Neng single-single aja, makanya abang deketin Neng ini. Lah, kalau ayah janda juga abang mah mau. Lah, janda kan lebih sedep, Neng. Lah, itu abang tahu. Lah, iya, emang paling bisa itu mah ya. Nih abang, rumah-rumahnya ngapain nih kemarin nih hujan-hujan nih? Justru hujan itu Neng lebih romantis. Mana ada sih, Bang, hujan romantis, dingin, Bang. Lah, biar abang pegang biar hangat. Ini ngapain pegangan tangan udah kayak mau nyebrang ah? Nah, nyebrang kan kudu pegangan biar kagak ketabrak. Kagak, ayo kagak mau nyebrang sama abang. Ya. Musruk. Musruk. Iyalah. Lagi naik sepeda kagak ada remnya itu mah. Udah itu abang paham. Bujuk buset. Ini abang mau ngapain sih kemari, Bang? Hah? Ini abang mau ngapain kemari? Ayo mau rebahan ini. Ikut dong. Lah jangan. Lah mau apa? Lah ada emak aye. Lah kagak apa-apa. Lah jangan, Bang, ntar kita dikawinin yang ada. Ntar emaknya abang konin biar dia terlelap tidur. Lah itu mah menang. Ya, Bang. Ya iyalah, menang banyak. Laki lu selingkuh dong. Oh, parah banget. Sialan banget. Apa siapa diselingkuh? Nggak tahu gua sama siapa, sama janda mencong. Iya, jadinya mencong. Ayo, ayo deh ikut gue lah. Ayo, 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 ayo. Pintu udah ditutup. Udah, iya. Lupa ini. Hah? Ayo, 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 ayo. Awas. Sendal gua mana ya? Pelan kayaknya kok kalau Ajar, gua nitip palanya sampai berdarah ya, sampai berdarah. Gimana emang dia? Iya, pokoknya palanya sampai berdarah gua nitip. Ajar banget nih laki gua. Tapi jangan bilang-bilang ya. Iya, gua nggak bilang-bilang. Tuh. Kurang ngajar tuh laki. Udah, ya kabur. Wah, iya bener noh. Kan udah malam nih, Bang ya. Emang juga udah malam, Neng. Iya, masa abang nggak paham sih? Heh. Begini urusan lu. Begini urusan lu. Kenapa lu celingak-celinguk? Kenapa lu celingak-celinguk? Lu ngapain nyeketin gua mulu sih? Ngomong-ngomelin dulu. Ya ini gua lagi ngomong. Ngomong. Dan diem aja lu. Siapa nih? Udah mah, malu-malu jangan berikan ah malu ah. Lu yang bikin malu. Tahu lu. Siapa Udah sih, punya Bang? bini dua juga. Bini lu, Bang. Lah bujuk lu ngakunya sama gue. Kagak punya bini, Bang. Bini lu baru meninggal. Astagfirullahaladzim. Lu bagaimana sih? Lah gua mayat ini berdua. Udah mah, malu mah. Malu. Lu yang bikin malu emang kurang ajar laki ya. Mau lu begini emang pengen dibunuh nih laki ya. Kurang ajar lu. Sakit banget. Ding. Aduh mah. Ding, weh. Sakit Ding, mah. lah. Mimpi jorok dia. Nih, Ding, ding, weh. Lah, Bangun-bangun makan nasi sama ayam bakar sepaket. kenyang itu mah kenyang. Lu lagian tidur sih. Iya, maghrib-maghrib tidur pamali. Mimpi gua. Makanya lu maghrib-maghrib jangan tidur. Sholat maghrib mah tidur lu. Pamali kok kata orang dulu. Paham kagak lu? Dah ya. Lu tonton tuh, lu subscribe, subrek, sambal gledek. Ya, ini jempol ke atas lu klik-klik, komen, share ke teman-teman biar pada tahu. Oke, mantap. Gua mau balapan nih.